O dönem özellikle İslami STK'lara yönelik operasyonlar yapıldı. Müslümanlara özellikle İslami çalışma yapan STK'ları itibarsızlaştırmak için. 2010'da Adıyaman'daki Vahdet Derneği'ne yapılan operasyon. Hakeza 2009'da Elazığ'da faaliyet yürüten Elazığ İhya yapılan operasyon. Onun dışında özellikle Şahmerdan Sarı Hoca ve onun çevresindeki insanlara yapılan operasyon. Bu şekilde Müslümanlara sindirip kendi istediklerini yapmaya çalıştılar. İslami faaliyetlerde bulunan, fakirlere yardım eden, öğrencilerle yardımlaşan insanlara yönelik bu tür operasyonlar yaptılar. Ben Ekrem Demiral Kahta'da oturuyorum. Ondan sonra esnafım. İşte ayakkabıcılık yapıyorum. Üç tane çocuğum var. Üçü de okuyorlardı işte. Benim bir tane oğlum vardı. En büyükleri Kamil'di. Adıyaman'da hemşirelik okulunu okuyordu. Birinci, üçüncü o sınıftaydı. Çok iyi, başarılı bir öğrenciydi. İşte bu darbeciler tarafında tutuklanıp cezaevine atıldı abi. Atılma nedenleri de bu çocuk Adıyaman'da İsrail'i protesto etme iddianamesinde savcının iddianamesi böyle. Ha. Yani kutlu doğumlara katılma suç unsuru, suç delili bu. Defalarca evini aramalarına rağmen çocuğun evinde en küçük bir çakı bıçağı bulunamamıştır. Ha. Bu çocuğa 5 yıl cezaevine, 7 yılda, 11 yılda yargılandı bu çocuk. 5 yıl kesintisiz cezaevinde yatıyor. İşte ben gidip gördüğüm zaman benim içim kahroluyor. Ben bu çocuğun sakalını gördüğüm zaman içim yanıyor. Benim çocuklar böyle kitabın dışında Kamil'i ben getiriyordum buraya. Kamil çıkıyordu dışarıya. Hemen elinde kitap. Kitabını okuyordu. Ondan sonra iyi insanlardı. Bunlar yani karıncayı ezmeyen çocuklar. Benim çocuklar her sabah namaza giden insanlar. Yani her sabah 20 yaşındaki, 18 yaşındaki, 15 yaşındaki çocuk kalkacak, babası gitmeyecek namaza, bu çocuk gidecek. Bu çocuk bu ülke zarar verecek. Böyle bir şey olur mu ya? Bu ülke o zarar verir mi bu çocuk abi? Halbuki Amel moro. Amel işun gırtın. evet. Moton gırtın anı babana. Bu işi işte gırtın benim. Evet. Ha işte. ما يك بعدون بعد بعد نقول تعيش نقوم. Heşme hema. Yani gaz جاد محكمة ببي عدالة ولا شنو يا عضلات ولا شنو ده مش عضلات ده قدام وكو عضلات ولا شنو. دوازه کو بعد نشتم. بخير ان شاء الله. سلام چوله کاکه و خب کرکه خبر چونی گی وری کو کافا 4 ساله و خبر خود پس خونی ما او خود خورم د شغلی و خبر دارم ما دای دیلغیه و مقریس که و نو ولو کوی برداشته ما و اروکر برم خواسته و تک رو وی آقای برا. خدای لی روزی و یعنی من را دسته گوت مثل یعنی بوس او گورا دسته مو لوکه ما هو بیت سلمانی. و لی میر کار حقر یه من تا از خیلی به هم شوندن ما. هم شوندن ما لاموتن و دو بلوک ها تا برداره ما هوجه تناو یعنی دو بلوک ها تا برداره گو لوکه وی مال مش گواره. و من تلفن که اسماعیل تو ما. بود مال گوانه گو بود چو گو کل ده هاتنه که یعنی ما بگره بکر. مش گو والا و نه زمان گو یکی تا پرس کری. که سویلو. و پاشه او که. و هات که خیتر لما بغوزم گوتن و گرتن تاو. من با کسی وچ کسی نه. و ذاته که خود چه سر کرد دیسته کردم و ولو کو یعنی ناف دست من و پاشه برو چه امنیت خ او کرد از یک مختب نه. چون یک منت اگر عربه برم چه امنیت چون پیلو بر کویا. چون بر مکات گریا. گریا و میرک گو گو استاد دیو تی بکه گو دیم زات قریس کریا گو دیم بل بد که بمرا گو خون برم گی هوری که بر خوک و باب خوش زات. Keçû eskeriyê birdo mîne ave sinir xestalıxê. Kes nayro müzikê ve. O ina xoş û yani o pir de da jî yani işte eva bir bav xwe kişand. Xeyr nexweş o wek dij qurban xwe. Çel rûyê merê ciha merê bûne. Beri çû motav kesî kone. Taze wetiye te ve ave min re dike bû lawkî min Xweda pêxember te rozî. Tawatê xwe tena lawkî üniversite xwend. Pêr tarim jî bêlik bû. Îkîle xwendiye üniversite. Û xwe vilo ku çû xwendiniye. Û onî navir bû. Yanê ku bêm çû mesela dareke nav hevalekî tiştekî darê bû. Î meha yanê her kes keflî xwe ye. Û Quran û Karim dixwend û wekî din jî mekteb ku xwe jî dixwend û vilo ku min jî taske Quranê dixwînî mesela. Ê wekî din jî dikir bêm çi? Ê Cumhurbaşkanı jî dixwin, başbakan jî dixwin. Elhamdülillah. Û yorê lo ku min çar sal in di vê de romanê. Şukur yekî ro nade heva, yekî ro dawe nekiriye, yek notiye devê qopî min a. Î çok şukur. Dikanî mesela bira. Çi dixwaze her ku bê lo ku me berdin wekî din her ku bêm çi? Dikir lokî min berdin wekî dê yonê ez sibsayê lokî xwe raco çîme ma no her kesek dere şûneyê xwe zî dî xwe de wê. Ma va çar sal li meriyê we diye manê kiriye dev xwe ye. Derê erê me em şev rê li çolê û deran e. Tu zanî ke aca dihêne min hê tenê. Aca hev loko zanî ke em nikan pê re bîm cî xwe teng e. Ka digrî me ka dikuzer me mesela dê anê dê ho bi ho çû. Aca zanî ke birê xwe sîfîl diwine none. Yek minî esker û bov xwe nexweş min ro kir û Enqere li wira me bir çû li wir ya tirmîş kir. Me li wira hewleyî Îstanbulê kir. Mersela hate Edenê. Tixtor in. Ê te do me wî do me ê tê perê xwe nexwezî. Û xelkê xwedê lê rozê û vir gon hêşta qurik qurik derin Bişuxul û ku dikar re eskeriyê ku hate girtin birongê xwe dinî esker û nivo gil û xur min dikerî çi zikî xwe dike bêm çi xwedê îmdad to îşta. Yê çok şukur. We di wir de tim dikete ber min one te mir şûro mirino ke oxlan dike te şûro çi bike. Te zonî ku bo te çi tola. Mersela üzülmüştü û çok şukur xwedê yonê ew qewato îş do me. Û xwedê heta taske îşte rû li rê rû kurik hawkî şikbir bûn, xwegir bûn. Îşte dest te ro mîsin. Dike bê min çi? Mühendis olduktan sonra zaten bir ay kalmıştı şeyine başlamasına görevine. Ondan sonra Malatya'dan şey geldi bize. Bir tane zarf geldi İsmail Alpaydın adına. Üçüncü ceza evinden, mahkemeden. Hani mahkemeye gelmesini istediler. Biz de okuduk. Üstünde terör örgütü yazılıyordu. İsmail Alpaydın adına. Sorduk, soruşturduk. Neyden dolayı? İşte abimin kutlu doğuma katılması, şeyde Kur'an dersi vermesi, evde Kur'an dersi vermesi, camiye gitmesi vesaire bir insanın yardımını, ihtiyacını gidermesi için buna da terör örgütü demişler abimin adına. E biz ondan sonra zaten hayatın devamını sürdürmeye çalıştık ailemizden beraber.